Hoffwn ni bregethu'r bore yma ar adnod sydd i'w gweld yn llyfr yr Actau, pennod 16. Yr adnod yw adnod 14. A ryw wraig a'i henw Lydia, un yn gwerthu porffor o ddinas y Thyatiriaid. Yr hon oedd yn addoli Duw a wrandawr. Yr hon, yr agorodd yr Arglwydd, ei chalon i ddal ar y pethau a leferyd gan Paul. Yr hon, yr agorodd yr Arglwydd ei chalon i ddal ar y pethau a leferyd gan Paul. Mae llyfr yr Actau yn cofnodi un i mwy nag un achos o bobl yn cael eu hachub. Mwy nag un digwyddiad, mwy nag un hanesyn lle mae person yn dod i gredu. Pan mae person yn dod yn Gristion. Dyna beth ni'n golygu pan ni'n dweud bod rhywun yn cael ei achub, maen nhw'n dod yn Gristion. Mae'n siŵr allech chi feddwl am bobl. Saul ei hun, a ddaeth yn Paul, yn ni'n cael yr hanes amdano fe yn dod yn Gristion. Cornelius, yn ni'n cael yr hanes amdano fe. Yr einich a ddaeth o Ethiopia. Ni'n cael hanes am hyd yn oed raglaw ar Ynys Cyprus yn dod i gredu. Ni'n cofio fe gyda'r enw hyfryd Sergius Paulus. Fe ddaeth i gredu hefyd. A mae yna lawer o bobl. Wrth gwrs sydd heb i enwi, ond maen nhw'n dod yn Gristnogion. Ac yn y benod a ddarllenes i, mae yna 3 yn cael ei enwi fan hyn. Mae'r llanges oedd wedi cael ei meddiannu gan ysbryd diwyniaeth. Mae hi'n dod yn Gristion. Nes ymlaen, mae Ceidwad, y carchar, mae e'n dod yn Gristion. A fan hyn yn adnod ein testun, mae'r wraig hon, Lydia, mae hi'n dod i gredu. Dyma'n dymuniad ni yn yr eglwys hon hefyd. Dyma un o'r resymau pam ni'n parhau yn yr eglwys, yn y tabernacl, resolfen. Oherwydd ni'n dymuno i bobl glywed yr Efengyl ac i cael ei achub. Ni'n dymuno bod bobl yn dod yn Gristnogion trwy glywed Efengyl bendigedig Iesu Grist. Ond beth ni'n golygu trwy ddweud hynny? Beth ni'n golygu trwy ddweud bod person yn cael ei achub, bod person yn cael ei aileru? Wel, gadewch i ni edrych ar un o'r bobl hyn, sef Lydia a bore yma. Mae yna 3 person yn glwm yn rhoedigaeth Lydia. 3 person gysylltiedig yn adnod ein testun gyda Lydia yn cael ei hachub. Mae'n edrych ar y 3 gyda chi a gweld beth ni'n gwybod am y 3 a'r hyn nath y 3. Gyntaf, felly, person cyntaf, ni'n mynd i edrych yw Lydia ei hun. Wel, mae rhaid i ni edrych ar Lydia, a does oherwydd hi sy'n cael ei hachub. Hi yw'r person yn adnod ein testun sydd yn dod yn Gristion. Felly mae'n rhaid i ni ddechrau gyda hi, ac mae'n rhaid i ni ystyried hi gyda'n gilydd. Nawr, beth i ni'n gwybod am Lydia? Wel, i ddechrau, i ni'n gwybod i fod hi'n gwraig. Mae Lyc yn dweud,
Ar ei wraig a'i henw Lydia. Oedd hi'n wraig. Mae Luc yn rhoi lot o sylw i wragau yn llyfr yr Actau. Mae'r Testament Newydd yn rhoi lot o sylw i wragau. Gwragedd oedd yna wrth y groes, pan oedd y disgyblion wedi ffoi. Gwragedd oedd y cyntaf at y bedd ar fore yr atgyfodiad. Ac fel wedi dweud, mae Luc yn rhoi sylw i wragedd, yn wedig yn yr ardal yma yn Macedonia hefyd. Mae gwragedd yn bwysig yn nhrefn Duw. Mae International Women's Day wedi mynd. Dyna pam fi'n sôn am hyn, ond wedi mynd yr wythnos diwethaf. Wel, mae gwragedd yn bwysig yn nhrefn Duw. Mae gwragedd cyn bwysiced a dynion yng ngolwg Duw. Mae gwragedd yn wahanol i ddynion ydyn, mae'r Beibl yn pwysleisio hynny, ond yr un mor bwysig a dynion. Ac yn sicr o ran trefn iachawdwriaeth, o ran achuddiaeth, does dim gwahaniaeth. Mae'r angen i wragedd fel dynion cael eu hachub ac mae gwragedd yn cael eu hachub yr un ffordd a dynion. Beth arall i ni'n gwybod am y wraig hon, Lydia? Mae'n dweud wrthyn ni i bod hi'n gwerthu porffor. Oedd hi'n dod o ddinas y Thyatira, oedd yna enwog am werthu porffor. Roedd hynny yn busnes eitha lucratif, yn dod â lot o arian i chi. Felly mae'n amlwg bod Lydia yn wraig dawnus, yn wraig fusnes, yn gyfoethog, siŵr o fod, falle tipyn bach o entrepreneur oedd hi. Ni chael ei pharch yn y gymdeithas, siŵr o fod. Beth arall ni'n gwybod am Lydia? Mae Luc yn dweud hyn wrthyn ni, yr hon oedd yn addoli Duw. Roedd hi'n addoli Duw. Mae'n ddiddorol iawn, dwi'n meddwl, pan mae Paul yn dweud hwnna. Roedd hi'n un o'r grŵp o bobl yna yn y Testament Newydd. Oedd ddim yn Iddewon, ond oedd wedi clywed am Iddewiaeth ac wedi cael ei denu at y gwir Dduw trwy hynny. Wedi cael llon bol ar y crefyddau oedd yn bodoli ar y pryd, ond yn gweld rhywbeth yn wahanol am Iddewiaeth ac am Dduw yr Hen Testament, ac felly'n cael ei denu. Fel Cornelius, fel yr einich, yn gwybod mae'r peth gwir cael ei denu fel yna. A mae'n dod i gwrdd, gweddi. Ar lan afon. Ac un peth arall ni'n gwybod am Lydia hefyd. Mae Luc yn dweud ei bod hi wedi gwrando. Yr hon oedd yn addoli Duw a wrandawodd. O, na chi rinwedd, mae Rodri yn gwybod. Cymaint o rinwedd yw pan mae pobl yn gwrando arna chi. Mae'n syndod faint o bobl sydd ddim yn gwrando mewn oedfaon. Falle bod rhaid na chi ddim yn gwrando arna i y bore yma. Ond roedd Lydia yn gwrando yn astyd ar Paul. Da iawn hi. Ond chi'n gwybod y prif peth am Lydia yw hyn. Roedd ei chalon hi ar gau. Roedd ei chalon hi ar gau. Le ni'n gweld hwnna? Wel, yn y man, yn ein testyn ni'n dweud efo'r hon ar y gorodd ei chalon, yr arglwydd. Ei chalon. Wel, os oedd yr arglwydd wedi agor ei chalon, mae yna'n golygu ei bod e'n ar gau yn dydi e? Cyn. Mae'n ei synwyr yn diwedd. Cyn hyn, roedd e ar gau.
Fe ddetho I lawr i'r capel am chwarter I 10 I agor y capel. Cyn hynny roedd ar glo. Petai chi wedi dod yma, byddech chi ddim wedi gallu dod mewn. Roedd ar gau. Fel yna yr oedd calon Lydia. Roedd ei chalon hi ar gau. Gweithaf yr holl bethau da yma wedi dweud amdano. Bod hi'n wraig, bod hi'n addoli Duw, bod hi'n wraig busnes, bod hi'n wrandawr hyd yn oed. Y prif peth ydy chalon I ar gau. Mae'n atgoffa ni o Naaman yr Hen Testament. Yr holl bethau da am Naaman yn gadfridog. Da i'r syriaid. Yn was da i'r brenin. Ond, yr oedd yn wahan gwylus. Rhyw peth gyda Lydia. Beth yn ni'n golygu? Beth mae'r Beibl yn golygu? Trwy ddweud bod ei chalon hi ar gau. Ond mae'r Beibl yn sôn am ein calon ni. Mae'n meddwl ni. Mae'n meddwl ein person ni. Mae'n meddwl ein personoliaeth ni. Mae'n meddwl ein henaid ni. Peth sydd yn gwneud ni yn ni. Mae hwnna ar gau. Mae'n calon ni ar gau. Does dim dirnadaeth gyda ni. Does dim deall da ni. Mae ni'n hunain yn dechrau gyda'n meddwl. Mae'n meddwl ni ar gau I bethau Duw. Dydyn ni ddim yn deall. Does dim ots pa mor galed I ni'n trio, does dim ots pa mor clyfar I ni, wrth naturiaeth, dydyn ni ddim yn deall dim byd am bethau Duw. Rydyn ni'n ddall mae'r Beibl yn dweud. Rydyn ni'n fyddar mae'r Beibl yn dweud. Yr un peth, rydyn ni'n fairw. Mae'n calon ni ar gau. Dyn ni ddim wedi profi pethau Duw. Beth? Dyn ni byth wedi profi maddeuant. Dyn ni ddim wedi profi heddwch Duw. Dyn ni ddim yn nabod Duw. Dyn aniannol, medd Paul, wrth y Corinthiaid, nid yw yn derbyn y pethau sydd o Dduw, ac nes gallai derbyn, canis ffaliniaeth ydynt ganddo. Mae just yn gibberish. Does dim ots pa mor glir yw e. Does dim ots pa mor glir yw e'r Christian mwyaf syml. Mae'r person naturiol ddim yn deall. Ddim yn deall. Chi wedi clywed fi'n dweud y stori am William Wilberforce o'r blaen. Fe oedd yr un oedd wedi gweithio I gael gwared caethweithiau. Ac roedd e'n ffrindiau gyda'r prif weinidog, William Pitt, di galluog iawn, Wilberforce yn alluog. Roedd Wilberforce yn Gristion, roedd ei ffrind Pitt ddim yn Gristion. Wilberforce yn gwahodd Pitt I fynd I glywed pregethwr enwog iawn yn Llundain, un dydd Sul. A'r pregethwr yn pregethu yn glir iawn, Wilberforce yn gwrando ac yn mwynhau y pregeth ac yn meddwl, da iawn, mi'n falch bod wedi dod efo ffrind Pitt i'r cwrdd ar y ffordd adre. Mae'n troi at ei ffrind, a Pitt yn dweud, doedd yn gwybod am beth oedd y dyn yn siarad. Dyna beth. Mae'n calonau ni gyd ar gau I bethau Duw. Mae'n bosib bod rhywun yn gwrando arna I heddi. A mae'ch calon chi ar gau. Mae'n ymadrodd yn Saesneg, os a shut like a clamshell. Clam yn y fe. Dyna ni. Cragen yn y fe. Sydd, chi wedi gweld nhw, maen nhw'n cau ydyn nhw, a maen nhw'n dyn. Yn dyn. Mae wedi cau. Mae'ch calon chi fanna wedi cau. Falle bod ni'n eitha da. Falle fel Lydia, mae yna bethau da amdano ni. Rydweddol. Falle bod ni'n addoli Duw fel Lydia. Mae'n calon ni ar gau. Wel, dyna'r person cyntaf felly, ynglwm gyda troedigaeth Lydia. Lydia I hun, ac roedd ei chalon hi ar gau. Yr ail berson sydd yn cael ei crybwyll ynglwm yn y troedigaeth
yma. Paul. Yr hon ar y bwrodd yr arglwydd eich chalon I ddal ar y pethau a leferid gan Paul. Beth ni'n gwybod am Paul? Wel, ni'n gwybod lot o bethau am Paul, achos mae tipyn o'r Testament Newydd am Paul. Ni'n gallu dweud hyn I ddechrau. Doedd e ddim wastad yn Gristion. Roedd yna adeg ben I gyd, pan oedd I galon e ar gau. Hefyd, oedd yna adeg pan oedd e'n Pharisëan yn meddwl bod e'n okay gyda Duw. Ond daeth ei sylweddoli. Nad oedd e, ac I chi gyd yn gwybod ar y ffordd I Damascus. Fe newidiwyd e, a fe gas e drwedig. Ac fe ddanfonodd yr arglwydd Iesu Grist fe I wneud gwaith arbennig. Fe ddanfonodd e I gyhoeddi i'r cenhedloedd, yr Efengyl, I ddweud wrthyn nhw am Iesu Grist. A fan hyn, mae wedi cyrraedd Philippi, a mae'n Saboth, ac maen nhw ar lan afon, a mae yna wragedd yna wedi dod I weddio. Tybed faint oedd yna? Ni ddim yn gwybod. Tybed os oedd yna yr un rif a sydd fan hyn, a fôr yma. Ond gwragedd I gyd. Eto, ni'n gwybod am capeli, mae dim ond wragedd sy'n yna. Fe nath e? Wel, fe nath Paul beth oedd e wastad yn ei. Pregeth. Dweud wrth y bobl. Am ffordd Duw. Os ewch chi mlaen ar y hanes, ni ddim wedi darllen e. Am y ferch ifanc yna. Oedd a ysbryd dywiniaeth ganddi. Chi'n cofio hi'n dweud fel hyn. Y dynion hyn sydd yn mynegu chwi ffordd iachawdwriaeth. Dyna ni. Dyna oedd Paul am ni. Dweud wrth bobl am ffordd iachawdwriaeth. Dyna beth dyle pob pregethwr neu. Dweud wrth bobl am ffordd iachawdwriaeth. Ffordd I fod yn iawn gyda Duw. Felly, fe fi yn pregeth. Be wedodd e? Be wedodd e wrth Lydia a gweddill y gwragedd? Wel, dydy Lyth ddim yn dweud wrthyn ni yn arfer ein testyn. Mae e jyst yn dweud bod Paul wedi llefaru. Ond ni'n gallu dyfalu, a ni'n gallu dyfalu yn eitha da. Nid fi yw hwnna o jyst a ddychymyg. I ni'n gwybod oherwydd gweddill llyfr yr Actau a gweddill y Testament Newydd. Ni'n gallu bod yn eitha siŵr bod Paul wedi siarad am Dduw. Dweud wrth y gwragedd yma am Dduw. Na chi fraint. Na chi fraint I ddod ac I ddweud wrthych chi am Dduw. Na fraint I bregethwyr. I fynd ac I ddweud wrth bobl am Dduw. Am Dduw y nefoedd, am Dduw y creawdwr. I ddim yn dod yma I glywed am gynesu byd eang. Doedd Paul ddim yn siarad am gynesu byd eang. Doedd Paul ddim wedi dweud wrth y gwragedd yma am gaeth weisiaeth, am ba mor ofnadwy caeth weisiaeth. Doedd Paul ddim yn siarad y gwragedd yma, mae siarad nhw am y dihawliau gwragedd yn erbyn hawliau dynol. Na, oedd e ddim wedi siarad yma am tlodi. Dim byd yn erbyn y pethau hynny, mae pethau hynny'n gywir. Mae pethau hynny'n iawn. Ond roedd pethau eraill, mwy gyda fe I ddweud wrth y gwragedd yma. Mae yna Dduw yn y nefoedd sydd wedi'n creu ni, ac mae e'n bir, ac mae e'n lan, ac mae e'n reoli y cyfan, ac mae'n edrych arno ni bob dydd, ac mae'n rhoi I ni bob dydd popeth da I ni'n cael. A mae wedi rhoi cyfreithiau I ni, achos mae moyn I ni fyw yn dda, mae moyn I ni fyw yn hapus, ac felly mae wedi rhoi'r cyfreithiau hyn I ni. Lle ni fod yn siŵr bod Paul wedi dweud hynny wrth y gwragedd yma. Ond beth arall allan ni fod yn siŵr bod wedi dweud wrth y gwragedd yma? O allan ni fod yn siŵr bod wedi dweud hyn wrth hyn. Mae pobl dynion a menywod, bechgyn a merched, mewn trwbl. I ni mewn cyflwr truenus.
Pam? Achos dyn ni ddim wedi cadw y cyfreithiau yma mae Duw wedi rhoi I ni. Dyn ni wedi meddwl bod ni'n well na Duw. Ac I ni wedi meddwl gallwn ni fyw mewn ffordd arall. Ac I ni wedi torri nhw. Pa mae yna rhyfel yn y byd ar y feloedd? Pa mae yna dlodi yn y byd? Pa mae yna anghyfartaledd yn ein byd ni? Wel, dyma reswm. Mae problem gyda ni. Mae yna dlodi gyda ni tu fewn. Yn calon ni. Nôl at y galon eto ond fe. Dyma ein problem ni. Mae'n calon ni ar gau I Dduw. Mae'n calon ni fel y cragen yna. Sy'n pasu, methu agor. Dyn ni ddim yn gallu deall pethau Duw. Dyn ni ddim yn gallu cadw cyfreithiau Duw. Mae rhywbeth yn bod arno ni. Be sydd yn bod ar arlywydd pwdin? Mae galon e. Dydy galon e ddim yn iawn gyda Duw. Mae e'n bechadau. Be sy'n bod gyda fi? Yr un beth sy'n bod gyda pwdin. Yr un beth. Mae yna I. Dwi ddim mor amlwg, dwi ddim mor pwerus ar pwdin. Ond betaw ni fel yna ai bwerau, falle byswn ni yn gwneud yr un peth. Ond mae'r un a fi echyd. Yr un broblem gyda fi, gyda chi. Chi'n bechadau. Chi di methu cyfraith Duw. Pam I chi'n colli tymer? Pam I chi'n pwdi fel I chi'n pwdi? Oherwydd I chi'n bechadau. Pam I chi'n edrych ar pethau dylsech chi ddim edrych arnyn nhw? Oherwydd I chi'n bechadau. Pam mae'ch ffantaseiddio chi yn drwg? Oherwydd chi'n drwg. Mae rhywbeth o'i le arno ni. Dywedodd Paul am hyn. Dywedodd wrth y gwragedd parchus yma. Chi'n bechad yr ein, chi wedi methu. Dyma sy'n eisiau ni gyhoeddi hefyd, ffrindiau. A dydy Duw ddim yn ddifater. Dydy Duw ddim yn just dweud, stimws. Mae'n just faddau, na Duw yn cymryd o ddifri. Mae Duw yn gweld eich brydni. Mae Duw yn gweld eich drwg. A bydd rhaid I chi sefyll ger I bron neu ryw ddydd a rhoi ateb. Ond beth arall bydde Paul, siŵr wedi dweud wrthyn nhw. Bydde wedi dweud wrthyn nhw bod yna ffordd I ni. I gael ein cymwni â Duw. Mae yna ffordd I ddelio ar galon. A flan. Hyn. Bydde wedi dweud wrthyn nhw bod Duw wedi trefnu ffordd. Dyw ddim yn gofyn I ni I weithio rhyw ffordd mas yn hun. Mae Duw yn gweld ein trin ni. Fe welodd e nôl yn rhagwyddoldeb a fe gynlluniodd e ffordd ar ein cyfer ni. Fe drefnodd e ffordd I ddelio gyda'r galon garreg yma. Petai e yn gwybod am Morgan Rhys, falle fyse Paul wedi dyfynnu Morgan Rhys. Rhyfeddod a be'r un ddiddarfod yw'r ffordd a gymerodd fe I gadw pechadu'r colledig sent trwy farw ei hun yn ei le. Wedi trefnu hyn, bod I fab ei hun yn dod i'r byd. I fab oedd yn anwyl ganddo fe. I fab oedd yn byr. I fab oedd byth wedi cael meddwl brwnt. I fab oedd byth wedi colli dymer. I fab oedd byth wedi pwdi. I fab oedd byth wedi edrych ar dim byd a flan yn ei fywyd. Fe drefnodd e bod e'n dod. I fyw yn ein lle ni. Ac I farw, pa marw, mwyn talu dyled. Yn pechod ni. Dyna'r ffordd. Dyna'r ffordd I achub. A bydde Paul wedi dweud wrth y gwragedd hyn am hynny. Mae un peth arall bydde fe wedi dweud wrth bendant. Beth I chi wneud am hyn? Chi'n wneud I barhau.
Mae'n rhaid I chi ydi barhau. Mae'n rhaid I chi ydi barhau. Os ych chi moyn ymateb, dyma'r unig ffordd. Mae'n rhaid ydi barhau ac mae'n rhaid credu. Mae'n rhaid chi bwyso ar y gwaredwr yma. Felly mae Paul yna ac roedd e'n glwm wrth I eiddiau, ond yn drydydd ac yn ola yn y drydydd person yna yn Philippi wrth yr afon yn ar y diwrnod arbennig arbennig yma. Nid Timotheus, bod Timotheus yna, nid Lyg, bod Lyg I hun yna hefyd, a Silas. Ond fe ddath un arall i'r afon y bore hwnnw. Un anweledig. Yr hon ar agorodd yr Arglwydd ei chalon. I ddal ar y pethau a leferyn gan. Dyma'r trydydd, dyma'r pwysig na. Roedd yr Arglwydd yno. Hebddo fe, bydde dim byd wedi digwydd. Oedd rhaid iddo fe ddod. Fel mae'n rhaid iddo fe ddod I bob oedfer. Hebddo fe, dydy'n oed fawon I ddim byd chwaith. Mae'n rhaid iddo fe ddod, tyrd Arglwydd, tyrd y hun I'n oed fawon. Fe ddath e. Fe ddath yr Arglwydd, Iesu Grist yn pwy'r Arglwydd ydy fe. A mae Lyg yn dweud, agorodd yr Arglwydd ei chalon. Wel, yr Arglwydd Iesu Grist, mae'n meddwl. Fe oedd yna. Fe oedd yna. Oedd Paul yn llefaru, roedd Lydia yn gwrando, ond roedd yr Arglwydd yna. Yn gwneud rhywbeth. Nawr, bydd rai bobl yn gwrando yn meddwl, wel, anghlonnol, chi wedi cael ar y ron. Ni yn llyfr Actau fan hyn. Ni yn llyfr Actau, ni ddim yn yr Efengylau. Yn yr Efengylau, ni gael y storis am yr Arglwydd. Ynddo fe, yr Arglwydd Iesu Grist. Mae wedi marw erbyn hyn. Mae wedi marw, ond oedd e wedi codi. Oedd e wedi codi o'r bedd. Mae wedi atgyfodi. Actau yr Apostolion. Ie, ond actau yr Arglwydd Iesu Grist. Trwy ysbryd glân. Dyna mae Lyg yn dweud, dyma beth mae'r Arglwydd yn parhau I wneud. Mae'n dod, achos mae'n fyw. Mae'n geidwad fyw. Mae'n Arglwydd fyw. Dyn ni ddim yn addoli Arglwydd marw. Dyn ni'n addoli Arglwydd byw. A mae'n dod I oedfaon. Mae'n dod I oedfaon, mae'n dod I gerdded gweddi. Mae'n dod I gerdded gweddi. Ni'n gwybod am hynny. Mae'n dod I gerdded gweddi. A mae'n dod I gerdded pregethu fel hyn hefyd. Mae'n rodio ymysg y saith canhwylchbryn. Ac mae'n weithredol, ffrindiau. Mae'n gweithio. Chi'n gwybod, dy ddim jyst yn spectator. Dy ddim jyst yn dod ac yn edrych I weld. Mae'n cwrdd gweddi yn mynd ymlaen yma. Na I jyst sefyll gyda'r ein yn gwrando arnyn nhw am dyma bach. Na, meddwl roedd e yna ac roedd e'n weithredol, roedd e'n gwneud rhywbeth yn y cyfarfod. Wel, dim ond fe sy'n gallu gwneud e. Dyna pam roedd rhaid iddo ddod. Dim ond fe sydd yn gallu. Yr hon ar agorodd yr Arglwydd ei chalon. Diolch am hyn. Dydy yn ymadrodd hyfryd. Rydyn ni'n hoffi hyn. Y galon yw'r broblem fel ni wedi dweud. Calon I yn dyn. Yn calon I ar gau. Styfnig. Agor gyndyn ddorau'r galon. Mae'n gyndyn. Ni ddim hoen agor. Mae'n dod. Ac mae'n agor. Agor calon careg. Mi a dyna fy galon careg. Ac agwddaf calon o gyd. Does neb arall. Doedd Paul ddim yn gallu neud. Doedd Lydia ddim yn gallu neud. Chi'n deall hynny, ffrindiau? Deallwch hyn nawr. Doedd Lydia ddim yn gallu agor I chalon. Does neb yn gallu agor I chalon I hun. Weithiau chi'n clywed pobl yn dweud fel hyn, wedi'n Saesneg, os ni'n clywed y fwy yn Saesneg. I opened my heart to the Lord. I opened my heart to the Lord. No, now
Fe agorodd yr arglwydd eich calon chi. Weithiau chi'n clywed pregethwyr yn dweud, you must open your heart. Mae rhaid i chi agor eich calon i Iesu Grist. Wy'n dweud wrthych chi, chi'n methu agor eich calon i Iesu Grist, oherwydd mae'ch calon chi fel hyn. Yn galed ac yn gareg, ond mae e'n gallu agor eich calon chi. A dyna'r unig obaith, byddwn ni'n rhoi lan betai fel arall. Mae e'n gallu agor. Yr hwn, yr agorodd, yr agorodd yr arglwydd a'i chalon. Pam mae unrhyw un yn Gristion? Deallwch chi'n ffrindiau. I chi'n Gristion y bore yma, oherwydd mae'r arglwydd Iesu Grist wedi agor eich calon chi. A dyna fe. Dim byd yno chi. Peidwch chi cymryd y clod a dweud o'n i wedi agor. Fe ddath. A'r rhwygon chwilfryw ddorau Babel. Fe oedd wedi tynnu'r barau haer yn rhydd. Achos dim ond fe sy'n gallu. Dyna pam i ni gallu can. Agor gyndyn ddorau'r galon. A chwal nathre. Pechod cogs. Weithiau mae'r arglwydd yn agor yn dawel. Chi'n gwybod mae'r allwedd gyda'i gi. A weithiau mae e'n dod mewn i galon rhywun ac yn agor yn dawel fach. Fel gyda Lydia wy'n credu. Oedd neb arall yn sylwi. Ond fe ddath e ag agor. Weithiau mae'n neud hynny dros amser yn halon rhywun. A jyst gan bwys mae pobl yn dechrau sylwi. Ond yr arglwydd sy'n neud yr un beth. Weithiau mae e'n dod gyda dynamite ac yn chwythu'r drws i bisiys bach fel petai ac yn dod mewn y ffordd yna. Ond beth sydd yn gwneud? Beth sydd yn agor? Serch hynny. Be mae'n golygu, ffrindiau? Be mae'n golygu cymryd dod i ben bod ni'n agor? Bod yn agor y galon. Be mae'n golygu yn ymarferol i rhywun? Wel, be mae'n golygu yw bod rhywun yn dod i ddeall. Fe wedson ni ar y dechrau, dydyn ni ddim yn deall pethau dim. Mae'n double dutch i ni. Ond pan mae'r arglwydd yn dechrau gweithio ac yn agor ein calon, ni'n dechrau deall pethau. Pethau dyn ni ddim yn deall o'r blaen. Hon ar agorodd yr arglwydd, ei chalon i ddal ar y pethau a leferyd gan Paul. Dyna sydd yn digwydd. Chi'n dechrau dal gafel yn Saesneg, mae'n dweud to attend, to heed the things spoken by Paul, to respond, to pay attention. Dyna ni. Mae rhywbeth yn digwydd i chi'n dechrau gwrando, i chi'n dechrau deall, i chi'n dechrau mwynhau. Mae yna stori a hyfryd wy'n hoffi am Douglas Macmillan oedd yn weinidog enwog yn yr Alban blynyddoedd yn ôl. Ac oedd e yn cwestiynu rai bechgyn ifanc oedd yn dod yn aelodau yn y capel gyda gi ac yn gofyn nhw am eu profiad, am eu tystiolaeth, o sut deithon nhw yn Gristnogion. Ac mae e'n gofyn i'n nhw fel hyn. Wel, esboniwch i ni, beth oedd yn newid yn eich bywyd bechgyn? Ac oedd nhw yn ymateb fel hyn. Ond oedd ddim newid yn o'n ni. Chi oedd wedi newid pan ddaeth eich pregethau chi yn ddiddorol. O chi wedi newid. When your preaching became interesting. Wrth gwrs, dim fe oedd wedi newid. Nhw oedd wedi newid, yna fe. Oedd yr un pregethu, ond pan oedd Iesu Grist wedi agor i calon, fe ddath y bregeth yn fwy interesting. Oedd ddiddordeb bod yn mwy dalen, yn mwy ohono fe. Ond oedd ddim jyst na yn gwrando. Fi'n mynd dwi ben. O, mae tai gwahanol. Na, dal gafel yn y pethau. Oedd yn cael ei llefaru gan Paul. Ond wrth gwrs, mwy na deall, chi'n dechrau teimlo fe hefyd. Teimlo y gair
Mae'n cael effaith arnoch chi. Rwy mi galon. Calon yn teimlo rhin y gwaed. Dywallrwydd drostof fi. Mwy na teimlo, i ni'n dechrau ymateb hefyd. Ymateb. Dyma'r peth yn y fe. Mae'r arglwydd yn agor yn calon. A rhoi gallu i ni. I wneud rhywbeth. Gallu i edifarhau. Gallu i gredu. Ni ddim yn gallu wneud y cyn. Mae'n amosib, ni'n feirw. Ond pan mae'n agor yn calon, ni'n cael y gallu i wneud y pethau hyn. Ynddi wrth i fydd i ben, dyma'r cwestiwn pwysig. Ydych chi fel Lydia y bore yma? Ydy'r arglwydd wedi agor eich calon? Neu ydych calon gael fel hyn y bore yma wedi cael? Ydych chi dal ar y pethau sydd yn cael eu llefaru fan hyn gan hwn bynnag? Dal ar y pethau hynny. Daliwch ar y pethau hyn. Ac edifarhewch a chredwch efengyl Iesu Grist. Amen.